padum drom beusoe nyang 200 liter nyang keunan. Ha, nyan berarti siminggu barô peunoh kapai. Lôn pike mantong meunyoe di gampông lôn siminggu ék nan seulang lôn pasoe ié, jeuet keu laôt gampông lôn. Tapi daerah kamoe mantong hana soe pike, hana soe pakoe. Peulom banjir barô, kan seuluruh kamoe 12 boh keucamatan di Aceh Teumieng mandum keunong. Mandum keunong. Pat partisipasi awaknyan, pat loyalitas awaknyan, ho peumimpin watée nyan. Jadi rakyat seubeuna jih ka ngeuram seubeuna jih. Nyoe peugah partai, nyoe partai jih. Kan benci keu partai. Lanjut lom. Teungku Yusuf, bèk sigoe mandum. Ya. Karena tu ramé, tu ramé. Ya, kakak. Nama dong Pak Syeki, beuh? Göt, göt. Ha, assalamualaikum. Nyoe na lôn salah peugah haba, lôn lakée meu'ah. Inti jih, beumeuho lah arah tanyoe kali nyoe. Ha, bah mangat tameusaboh. Ha, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Luar biasa penjelasan Teungku Yusril tentang informasi. Cuma bacut di sinoe, revolusi nyoe hana lé membicarakan harapan bak partai. Nyang saboh ilée beuh, tapi hana lôn peupanyang. Karena geutanyoe nyoe teungoh tageurak revolusi nyoe adalah solusi merdeka. Partai-partai nyan untuk peukong NKRI di Aceh. Soe mantong, baik nyan ulama, dan soe mantong. Tapi nyan pilihan, lôn hana cit lôn larang. Cuma nyang lôn bicarakan sinoe, revolusi solusi merdeka. Oke? Mungkin bunoe Teungku Hanif na keuneuk tunyok jaroe, sigohlom tajok keu Teungku Wis Bro. Teungku Hanif mungkin na keuneuk peugah haba, saba lé Teungku Wis Bro. Dan nyang laén-laén nyang ka treb-treb ureuëng di Muyueb mungkin na keuneuk ék, karena nyoe terbatas tempat. Tapi meunyoe ureuëng droe mantong bertahan, lôn hana yue treun. Tapi keusadaran mantong, dan kemudian nyang di Muyueb mohon sabar. Ha, lanjut. Halo. Halo, Teungku Zaki. Lanjut. Dengan tau ureuëng laén, ngam tuka-tuka. Ngam tuka-tuka pikiran, dengan tau ureuëng laén, teunama Jabal Harun. Jroh seulapeh Teungku Syeki, seperti jih jibuka room sikureueng, jitamah lom nyoe. Oh. Jroh kau hana muphom kau ni. Kon ban teumé ureuëng nyoe kai blok tu. Nyoe, payah tanyoe bak pilihan nyan, Teungku Syeki, bak pilihan, bak pilihan ngieng, na jibuka, jeuet daek sikureueng yue. Oh, ma, gawat that. Bak pilihan. No, apa lambak api keuneuk ék neupi apa lambak ayu? Nyang keu apa lambak na lagée ék, kan? Jadi, cubang lôn, lanjut peugah haba ya. Teungku Hanif keuneuk peugah haba apa ya? Nyang nyan na peusan ju, berarti jeuet buka room sikureueng. Hai lôn bacut mantong. Terima kasih, nyoe hana na ni teubiet kan? Lôn telepon hana deuh. Jroh lôn that lôn seumangat lôn deungoe naridroe hai arti jih, peue nyang beutôi tacok kan bak peulangkasoe mantong, nyang salah tapeuduek binéh kan. Nyang pandangan tanyoe kan beda-beda, tanyoe ôk saban itam, pikiran beda-beda. Tapi tujuan saban lôn le teuntra di Aceh, partai jih, partai nyoe. Teumasok inoe ka na partai-partai ulama. Hai ka dap salah nyan hana salah. Cuma memang tanyoe untuk tapeugöt saboh nanggroe, untuk tategakkan syariat Islam di Aceh. Kon saboh, kon ramé-ramé di teubiet partai ulama nyan. Nyoe padum boh kah? Partai Daulat Aceh, PAS, dan na laén-laén lom. Nyang keu nyan ni, jinoe meunan lôn kira ilée, Teungku Zaki. Inoe ilée. Kita sambung lagi. Oke, luar biasa. Nyoe Teungku Abu Mukhir, teuntée lôn ka lôn bri penjelasan bunoe ateueh pertanyaan-pertanyaan droeneuh mandum, kiban ureuëng di luwa, ureuëng ini, ureuëng itu peue na sambung deungon revolusi nyoe. Teuntée mungkin jeuet neucit karena Teungku Hanif nyang tamong nyan, nyan ureuëng di luwa nanggroe. Gobnyan dari ASLF. Jadi bunoe ka lôn sampaikan, Teungku Hanif, bahwasanya solusi untuk Aceh uroe nyoe, setelah geutanyoe evaluasi thon demi thon, maka kondisi Aceh nyoe ka meucut-cut. Artinya nyoe fase terburuk, fase terparah sejak na Aceh. Maka di saat geutanyoe ka tamuprang panyang luar biasa, ternyata kurban bangsa pun luar biasa, yang tersisa adalah kemanusiaan, kejahatan kemanusiaan yang tersisa. Tapi Aceh kemudian hana merdeka karena setiap perjuangannya selalu na pengkhianatan. Nyang ka lôn penjelasan. Setiap perjuangan na pengkhianatan. Setiap pengkhianatan hana pengadilan. Maka oleh revolusi jelas konsep jih dari peuet boh bab. Maka lôn sampaikanlah bahwa geutanyoe akan talakukan kampanye revolusi lé. Nyoe ka 3 thon ka. 3 thon di sinan mandum na ajakan, himbauan, menjelaskan persoalan Aceh dan seterusnya. Alhamdulillah, uroe nyoe ka meugok-gok lah perasaan bangsa Aceh, jiwa bangsa Aceh untuk kembali menyelesaikan persoalan Aceh. Lheueh nyan bab kedua, lôn peugah sinan bunoe, pembentukan Dewan Revolusi. Jadi, pembentukan Dewan Revolusi nyoe nyang gohlom tercapai. Karena le that faktor, tapeugah, le that faktor. Tapi nyoe toh bekerja laju-laju. Bekerja laju-laju sampai terbentuk Dewan Revolusi. Karena kemudian dengan terbentuk Dewan Revolusi, baru jeuet tamusyawarah inan. Baru melahirkan Piagam Revolusi. Di sinan ka na poin-poin. Peue nyang tatuntut, peue nyang tasampaikan, nyoe hasil musyawarah mandum. Teuntée, yang sangat penting bahwa perjuangan nyoe wajib talanjutkan dengan cara-cara non-violent, hana menggunakan kekerasan. Piagam nyoe melahirkan rekomendasi Dewan Revolusi. Lheueh nyan Piagam Revolusi nyoe melahirkan legalitas nyoe, legitimik atau saboh aturan yang dasar datang dari rakyat, melahirkan undang-undang, berarti nyoe hana lé karena kelompok, tapi ateueh kepentingan bangsa Aceh. Baru setelahnya melahirkan, tabentuk lom pembentukan Dewan Kemerdekaan, berarti Dewan Persiapan Kemerdekaan. Di sinan melahirkan sertifikat piagam lom, Piagam Kemerdekaan. Di sinan lam piagam mereka menjelaskan bahwa negara terbentuk dalam sistem peue, peue negara republik, peue negara kesultanan. Teuntée di dalam piagam nyoe, kemudian nyoe akan taundang ureuëng-ureuëng nyang carông di bidangnya. Bidang ulama, bidang agama, berarti para ulama, mahasiswa dan seterusnya ka tapeugah, dan para tokoh-tokoh dunia nyang tersisa. Jadi meunan kheueh Teungku Hanif nyang lôn jelaskan dari mukadimah, karena nyoe rum lôn pasti lôn jelaskan meunan, bék seumoga hana pat lé, hana meuho tanyong teuh. Maka geutanyonglah lé Abu Mukhir, peue kheueh Teungku Zaki neupeugöt gerakan konsep nyan na didukung oleh ureuëng luwa nanggroe? Ha, jadi lôn peugah antara lain ASLF selama nyoe bersama. Jadi kira-kira meunan dan lôn serahkan dilée keu Abu Mukli. Peue nyang jeuet neutanyong bak Teungku Hanif? Lanjut. Baik, Kiai. Terima kasih ka neubi pertanyaan dan ka neubi jawaban ini. Nyang keu lôn, lôn pastikan bak Teungku Hanif lôn tanyong. Dan ilôn pih pengen meuturi ngon Teungku Hanif. Nyang ban. Gobnyan ureuëng pane, pat tinggai, peue ureuëng Bireuen atau ureuëng Sigli atau ureuëng Aceh Utara. Nyang ban peue na komunikasi ngon Teungku Syeh Ki. Nyoe kan sabab takalon dari peristiwa nyang ka u likot, pengalaman nyang ka u likot. Contoh tapeugah aju lagée referendum di Aceh. Pampung keunong tapak watée tajak bak referendum, tapi nanggroe luwa teuim hana jiteupeue. Nyang ban peue hana komunikasi ngon ureuëng luwa, peue hana diplomat-diplomat luwa nyang sangat mendukung. Maka jih lôn tanyong bak Syeh Ki, peue phon-phon nyang di luwa geudukung sistem Syeh Ki nyang geuba jinoe no violence, cuman lam lôn teupeue lôn nanggroe luwa ataupun Uni Eropa sangat mendukung no violence. Contoh jih lagée Skotlandia, lôn bah lôn pernah dipeugét referendum walaupun hana merdeka. Pakon rakyat Skotlandia mantong ingin pemerintahan awak di bawah Inggris. Karena pakon sistem Inggris apapun yang dimeujanji ditepati, tapi Aceh seubalik jih. Peue nyang ka lheueh teutuang dalam Mont Helsinki sampai uroe nyoe hana teucapai. Jangankan bendera, 30-70 hana teutupat. Nan. Nyoe lôn lakée jawaban bak Teungku Hanif. Lôn mohon bri jawaban Teungku Hanif. Noe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Göt nyang Teungku Hanif, tanpa lewat lôn lé, langsung neubuka mic. Silakan watée keudroe bri sép watée sampai jelas persoalan. Baru tagantoe-gantoe lom keu laén, nyan keu diskusi. Lanjut, Teungku Hanif. Jroh terima kasih ateueh watée nyang ka neubi keu lôn. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mandum pujoe tapuwoe sidroe Po Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit seulaweuet dan saleuem bék tuwoe sabe geutanyoe peusampoe keu Panghulée alam Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dan terima kasih nyang phon that, saleuem peumulia lôn keu ureuëng droe mandum, khusus jih keu bansa Aceh nyang mantong tem seumike dan tem useuha untuk meuwoe daulat nanggroe Aceh, na kheueh merdeka pisah daripada Indonesia. Nan lôn Muhammad Hanafiah. Ya, teuma geuhôi Teungku Hanif, lôn kon sidroe teungku. Ya, kadang meufatihah pih hana timang kan. Teuma bak ureuëng tanyoe asai ka ureuëng Aceh teungku kan geupeumulia. Ya, meuteumé Melayu ikheun abang, meuteumé Cina ikheun toki, meunan lah kira-kira. Hanif Aceh nyan nan Facebook lôn nyang paleng phon. Jadi ureuëng ka mangat geuhôi nyang kheun Teungku Hanif, Teungku Hanif, Teungku Hanif. Ya, nyan nan lôn nyang kheun Muhammad Hanafiah. Lôn asai Matang Geulumpang Dua, Meunasah Dayah. Lôn meukawen u Peureulak. Lôn kon sidroe teuntra nyang mat beudé watée masa konflik atawa masa karu di Aceh. Tapi lôn cuman ureuëng awam dan that-that galak untuk peugét buet peujuangan untuk lawan musoh Indonesia. Salah saboh jih, lôn na kheueh saksi udeb tragedi Simpang KA, watée nyan lôn tinggai di Keurukoh Bangka Jaya. 2004 lôn teuka u Denmark melalui UNHCR. Ka teuntée lôn duek peunjara Malaya, lôn duek lam kem sehingga diba u luwa. Dari 2004 sampoe uroe nyoe lôn mantong meunetap di Denmark dan lôn aktif dalam Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF. ASNLF nyan nan awai, nan organisasi nyang wali peugét, geulobi internasional, geujak forum nyoe, geujak forum jih, geutuléh surat ngon jih nyan melalui Aceh Sumatra National Liberation Front. Jadi 2012, singkat cerita, ASNLF nyan peubeudôh balek. Jadi, deungon rapat sigom donya di Denmark watée nyan. Dan teuboh nan balek na kheueh geucok nan awai, alasan jih nan nyan ka dituri lé bansa-bansa donya masa almarhum Paduka Yang Mulia Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Allahummaghfir lahu. Dalam saboh-saboh organisasi na aturan nyang mungkin geutanyoe saban tateupeue. Kiban peukara nyoe, kiban peukara jih nyan meusti taurai inoe pih hana mungkin bak teumpat umum. Tapi ka teuntée mandum-mandum badan, mandum-mandum organisasi na aturan, na undang-undang. Peue tujuan ASNLF? Cok merdeka atawa reubot merdeka atawa puwoe daulat nanggroe, teugantung peue istilah bahasa taneuk kheun. Ateueh bumoe Aceh pisah daripada Indonesia. Arti jih hana cerita merdeka dalam NKRI, nyan hana bak geutanyoe. Maséh ngon maséh nyan teupulang bak Allah. Tanyoe selaku manusia wajéb tauseuha, tameudoa beserta tawakal. Nyang peutroh ngon geutanyoe nyan nyang keu Allah. Allah Maha Kuasa. Ka teuntée suah tauseuha. Nyan phon that, óh lheueh nyan tameudoa. Nyan kalon awai useuha, óh lheueh nyan barô tameudoa, nyan tatawakal. Insya Allah. Soe teuma mungken na ureuëng soe teuma peumeurdeka nanggroe Aceh. Oh. Teungku neutulông tôb mic. Ka lôn tôb ngon mic Teungku. Ha, mic Teungku Abizar ka lôn tôb, bèk buka lé Ilyasa teungoh Teungku Hanif peugah haba. Karena tajok ureuëng peugah haba, raba sijeuem bak peugah haba, saya mantong na peue nyang keuneuk peugah. Bak nyan keuneuk diskusi. Teuntée nyan jaga watée. Teungku Abizar, lanjut Teungku Hanif. Good. Jadi meuseu na soe teuma peumeurdeka nanggroe Aceh, peue keu PBB, hai bahasa nyan ka trép, tapi jinoe hana lé ureuëng seucarông meunan lah. Arti jih, tapeugah bangai teuh, ka tapeubangai ureuëng, tapeugah yoh hana seumaté keuh meunan. Jadi, barokon geupike PBB peumeurdeka Aceh. Jadi, trép that-that tapeutrang. Sehingga uroe nyoe jareueng that-that su nyan. Tapi lôn peugah cit supaya nyoe leubeh meuho. Nyang peumeurdeka nanggroe, saboh nanggroe, nyang phon deungon keundak. Dan nyan hana putôh, insya Allah, Allah Maha Kuasa nyan akan geubi peue nyang tanyoe heuet ka teuntée sesuai useuha doa beserta tawakal. Nyang peumeurdeka saboh nanggroe na keuh bansa nyan keudroe. Peukara PBB cuman di-ACC. Apabila nanggroe, bansa nyan keudroe ka diuseuha, ka dituntut untuk merdeka atawa teudong daulat ateueh bumoe droe. Peukara meunantu bansa-bansa laén atawa sokongan ikheun, nyoe mandum teupulang bak droe teuh. Nyoe lôn boh contoh mantong nyang paleng mudah, peukara bola. Saboh-saboh klub bola, meuseu klub bola Bireuen. Dimaén hinan Bireuen, dimaén hinan di Aceh beutôi lah. Mungken hinan Demak yak sokong meunan hana jiteupeue. Peue nan, soe maén, mi teuh soe han. Tapi meuseu ka tingkat maén jih rayeuk, nyoe ka dikalon lé donya, nyoe ka jisokong. Apabila na, ka teuntée na keupeuntengan nyang jisokong nyan. Kon seumata-mata pre jak sokong. Ka teuntée, oh, nyoe eunteuk meuseu merdeka eunteuk. Kubloe minyeuk keu lôn deungon hareuga seukian, atawa ka peubloe batu bara keu lôn deungon hareuga seukian. Nyan lagée nyan cara gob. Nyan nyang ka lôn kalon nanggroe-nanggroe gob bantu nanggroe gob. Jadi meupulang mandum nyoe bak droe teuh. Uroe nyoe nyang Uroe nyoe nyang meuseu tapeugah Aceh Merdeka, geuteunak teuh. Droen mangat neuduek i luwa, na peugah Aceh Merdeka, kamoe teundapat inoe, hanjeuet mangat, hanjeuet seunang ngon mo Helsinki, nyoe boh jalan cok merdeka, nyan jameun. Jinoe hana lé bahasa nyan kai, ka geuteupeue seubeutôi-beutôi jih mo nyan hana jalan akhé untuk merdeka. Jadi lôn pike nyang keu geutanyoe seulaku manusia, tauseuha, tameudoa dan serta tawakal, bèk tuwoe, tauseuha ubé na keumampuan geutanyoe. Ka teuntée meuseu 10 teuh mungken ék tabeuet 100 kilo, tapi meuseu saboh Aceh nyan, nyan ék tacok nanggroe merdeka. Yakin lôn, that-that yakin lôn. Dan lôn ikhlas lôn peubuet tanpa na peurintah ureuëng, tanpa na surohan ureuëng, tanpa na sokongan-sokongan ureuëng. Arti jih ikhlas até. Ka teuntée peungorbanan mandum na kan? Pikeran, watée, teumasok beulanja, sabab hana beulanja pih han ijak buet. Teuta ék kapai antara nanggroe-nanggroe nyan han jeuet tapeugah lôn dari Aceh, teutab bayeue tiket kan? Ha, hai nyan mungken saban-saban tateupeue. Harapan lôn nyang keuh, tameujroh-jroh lah, sabe keudroe-droe, meuseu tapeugah meusaboh, nyoe payah na su-eu balek ho tameusaboh. Peue tujuan tameusaboh? Sabab meuseu bahasa meusaboh nyan bahasa umum that nyan. Jadi beumeuteuntée ho tameusaboh, peue tujuan tameusaboh. Peukara lé-lé hon nyan na lôn deungoe, lôn ka treb meuhan ka lheueh lôn seumayang leuhô bunoe. Lé-lé hon di luwa, lôn pike nyan kon saboh masalah asai. Nyan asai atawa kiban peugah, adék jeuet. Ya, adék jeuet nyan himbauan, adék jeuet kiban mandum jamaah nyan beuaktif. Aktif dalam buet, kon aktif seukeudar peugah. Ha, meuseu peugah, meuseu keu ureuëng Aceh, tiong jeuet. Nyan ureuëng peugah, kon lôn peugah, cuman bahasa nyan lôn peuleumah balek. Jadi, tanyoe suah aktif nyang jeuet jikalon lé bansa. Pakon nyang peureulée? Supaya seumangat bansa. Oh, na hon di luwa peuet boh, man peuet boh aktif. Nyan keuh seumangat ureuëng droeneuh dalam nanggroe. Adik pih na acara-acara dalam nanggroe geukirém 100 ribée sapo, na peuet boh hon, ka na sit 400 ribée. Teuma meuseutok saboh hon, ka keu 100 ribée sagai. Ha, nyan ban lôn pike. Meuseujeuet tameusaboh, alhamdulillah, hana meusti peugah meusaboh nyan lam saboh wadah. Ha, susah ureuëng meuseujeuet neureuloh rumoh droe, woe rumoh lôn mantong. Hana payah bayeue-bayeue apui. Taéh sama sabai nyoe, nyan payah ureuëng tem. Meunan cit lôn kadang. Ha, tapi paleng kureueng, tanyoe saban lawan, saban tujuan. Nyoe nyang paleng peunteng. Meunan ilée seulapeh, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka Nanggroe Aceh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berarti meunyoe neupeugah droeneuh Teungku Hanif Matang lôn, keuluwarga droeneuh ka lôn bri. Hai teumasok ayah droeneuh lôn bri hi. Macam nyoe mati beutôi lakée peukiraan lôn droeneuh ureuëng Meunasah Dayah. Karena lôn pih ureuëng Matang hi. Jroh, alhamdulillah, tapi enteuk jeuet na typing arah likot, seperlaian WA jeuet lôn kirém hana peue. Enggak, terima kasih. Ha, ya, ya. Betul, betul, betul. Ha, göt. Terima kasih Teungku Muwakil. Ha, peue na neulanjut lom. Ha, jadi nyang na hubungan ilée ngon revolusi, teuntée masalah untuk sambungan pribadi ka geupeugah Teungku Hanif bunoe jeuet geu-typing, jeuet geupeue lé inbox lah masalah. Lanjut Teungku Muwakil. Berarti ilôn sangat mendukung lagée Teungku Hanif peugah, maka jih lôn peugah ilôn, walaupun berbeda jalan, tapi tujuan tetap sama. Jadi nyang ureuëng nyoe di luwa bék saling kheun memfitnah-memfitnah. Tuntutlah satu tujuan. Jih kan makin le hon sebenarnya makin le organisasi makin mangat. Contoh lagée di Papua ada kala jinoe. Awai kon OPM mantong le. Makanya jinoe Papua nekat 15, beda salah lah 15 boh nanggroe sampai trok Vanuatu ka idukung. Makanya tanyoe hanjeuet saling memfitnah. Kenapa kan tujuan tetap sama, harus saling mendukung satu sama lain. Makanya lôn tanyong bunoe Basuki mati. Meunyoe ka lagée nyang geubah lé Teungku Hanif, jroh that hai, ka mengerti lôn. Nan mantong kadang-kadang sambung lôn lain. Luar biasa. Jadi, nyoe na nyang gohlom peugah haba antara Alfizar dengan Plak Pen. Jadi, leubeh awai Alfizar. Teungku Alfizar, silakan mic bak droeneuh neupeugah haba bisik. Meunyoe ka sép, tinggai peugah ka sép inoe. Ha, lanjut, apa Teungku Hanif? Na keuneuk peugah haba lom? Boleh? Jroh, mungkin lôn jeuet bi ute supaya leubeh sahih ju keudeh. Antara peue kheun su jaweueb ngon kon. Beutôi, beutôi that nyan. Papua na padum-padum boh organisasi nyang na di luwa, meunan cit di dalam nanggroe. Nyan le ulée suku dalam nanggroe. Akan tetapi, nyan mandum aktif. Nyan kalon. Nyan awak Papua nyang di luwa nanggroe, soe mantong nyang hana bantu peungeurakan Papua Merdeka atawa untuk usaha perjuangan untuk merdeka nanggroe Papua, nyan sampai ditot atawa dipeumasalah rakyat jih nyang na di gampông. Arti jih meunoe, meuseu lôn hana aktif luwa nanggroe, nyan keuluwarga lôn gampông masalah. Nyan ban sistem awak Papua. Dan mandum organisasi nyang na di luwa, watée dipeugah aksi nyan, nyan sapat idong saban tujuan, sampai bak saboh masa lam kantô PBB lhée boh organisasi tamong nyan. Nyan saban-saban diseurang Indonesia lhée boh organisasi. Nyoe keuh nyoe nyang taharab bak bansa Aceh. Göt meunan, terima kasih. Assalamualaikum. Luar biasa. Nyan penjelasan Teungku Hanif. Teungku Jabal payah neutup mic deh. Lôn tuek lôn jeuet siat, tapi bèk buka lé beuh. Jadi tabagi-bagi peugah haba. Memang lam diskusi nyoe harus sabar. Ha, jadi dalam diskusi harus sabar. Mah kita diskusi, itu lagèe room-room laén kan, sambung-sambung, teunak-teunak ujung-ujung kan. Sinoe göt that lôn kontrol. Nyoe tajuk ilèe keu Teungku Alfizar. Sigohlom tajuk keu Teungku Praktek. Teungku Alfizar, silakan mic baroe neuh sampai beutroh lagèe tujuan neupeugah haba. Meunyoe ka troh, ka sép inoe lagèe Teungku Hanif peugah bunoe. Lanjut Teungku Alfizar. Teungku Alfizar, na neudeungoe? Dua goe hana neusambot, lôn peutreun ilèe, enteuk lôn peuék lagi. Teungku Alfizar, na neudeungoe? Ka dua goe. Sigoe teuk Teungku Alfizar na neudeungoe, mic baroe neuh ka geutreun. Jadi beuna aturan. Jadi karena nyang laén ka lheueh peugah-peugah haba sigoe sapo, inoe na Teungku Plak Pleng. Nyoe miet dan watée tajok keu Teungku Plak Pleng nyang hubungan deungon revolusi solusi merdeka. Kiban pandangan droeneuh Teungku Plak Pleng. Silakan miet bak droen sampai beutroh lagée tujuan peugah. Meunyoe ka troh ka seudeub inoe lôn. Nyan bah lanjut. Terima kasih Cut Bang. Assalamualaikum mandum. Waalaikumsalam. Lanjut, nyang laén ka cukup miet. Lanjut. Boleh. Lôn sapa Teungku Hanafiah lé. Saleuem, Teungku Hanafiah. Treb hana meukalam. Jroh, waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Lanjut. Sehat, alhamdulillah. Di gampông, di Matang sehat, di Denmark sehat, alhamdulillah. Semoga panjang umu, sehat badan, kan? Mudah rezeki, tanyoe mandum lah. Ya. Meunyoe bak lôn kan, mungkin hai lagée nyang ka lheueh tapeugah berarti nyang keu lagée nyan, meunyoe lôn teutap hai dalam posisi droe. Ya, ban dalam geunaréh peujuangan cit. Cuman mungkin beda tempat, namun saboh nanggroe kan. Nyan Aceh Darussalam, Kanun Meukuta Alam, Alam Peudeueng, Cap Sikureueng. Ya, inan kan. Cuman untuk pergerakan-pergerakan lagée ureuëng droeneuh peujak hana masalah. Ya, silahkan kan, laju laju, ubena kemampuan, ubena daya pike ureuëng droeneuh, ubena peukheun pendukung ataupun rahmat lah bak ureuëng-ureuëng droeneuh. Meunan cit doa bak lôn kan. Dan semoga beumeusaho lagée bunoe tapeugah lah. Cuman komitmen Aceh Darussalam tetap bak pendirian droe dan hana miseue dan hana meutuka, tetap bak nyang hak. Karena hak nanggroe, hak rakyat, hak raja saboh jih bak Kanun Meukuta Alam, ya, nyang geuatô lé mufti. Ya, nyang meunan. Cuma dalam hai nyoe mungkin uroe nyoe silsilah kerajaan ataupun pemerintah kerajaan memang hana berjalan gohlom na raja kan. Walaupun na keturunan, walaupun na pewaréh, ya, walaupun hana nyang akui, tapi nyan hana jeuet saboh masalah. Insya Allah mungkin bacut-bacut akan na nyang akui dan geuakui nanggroe Aceh Darussalam nyoe adalah nanggroe meudaulat. Ya, dari rakyat droe geuh, bangsa droe geuh. Ya, meunan untuk geutanyoe mungkin apabila na ujong, na beuteupu, na peutemu, na simpang kadang untuk pat tameureumpok. Ya, tameureumpok meunan. Jadi meunyoe keu beda-beda siangén nyan, lôn rasa kon saboh masalah. Nyang ka saboh ilée. Nyang keudua, menyangkut deungon negara-negara luwa, bunoe pun ka lheueh leubeh penjelasan bak Teungku Pipi, bahwa ketika negara luwa kita ingin tasampaikan merdeka, ketika kita ingin na dukungan negara luwa, teuntée dalam masyarakat droe, lam tanoh ié droe, rakyat droe dilée bersuara untuk kepentingan peuleumah bahwa kamoe mantong ingin merdeka. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe di Aceh, 18 thon ka hana dikalon oleh luwa, nanggroe-nanggroe luwa untuk diteupeue bahwa bansa Aceh nyoe na ingin merdeka. Nyang jiteupeue ka dalam NKRI 200% nyang lôn peugah Teungku Abu. Jadi, pertanyaan droeneuh teuntée lôn ngon ASLF na komunikasi. Tentu dengan yang lain-lain pun ketika uroe nyoe. Nah, kiban Teungku Yani, Yani Aceh, nyoe teungoh lôn peugah haba, enteuk giliran droe. Ka bagi-bagi jih. Jeuet, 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 Teungku, jeuet. Nyoe giliran-giliran nyoe. Ha? Kiban. Nyang keu nyoe giliran-giliran nyoe ilée. Göt, nyoe karena rum lôn Teungku, lôn nyang bi penjelasan. Karena ureueng nyan mandum tanyong bak lôn, maka lôn harus lôn bi penjelasan. Harus saba dalam diskusi, beuh. Harus saba dalam diskusi. Oke, nyang panéh ka lôn peugah. Jadi ka jeuet nan ilée Teungku Abu, enteuk tajok ilée keu Teungku Yani. Lanjut Teungku Yani, kiban nyang na lam pikeran droe. Hai nyang keu dalam pikeran lôn nyoe, berarti nyoe, hai lôn nyoe na di Aceh nyoe kan. Nyoe ka lôn woe berarti ka daerah 5 buleuen na nyoe. Ha? Berarti taeu kondisi Aceh nyoe ka kon mandum. Ha? Putra nyang ipeugah beureukan ka hana trok mandum. Makanya nyoe peue ipeungeut-peungeut bansa lom. Putra kan ka ipeugöt. Nyang keu nyan lôn sampaikan. Göt. Teungku Yani ka jeuet lagèe nyan. Pendapat ureueng droe nyoe kiban? Teungku Yani ka jeuet hinan. Oh, nyoe ilôn ka jeuet 'oh noe ilèe. Göt ka jeuet 'oh nan. Nutup mic. Nutup mic ilèe, untuk jeuet neudeungoe penjelasan-penjelasan baik dari lôn maupun dari nyang na nyang laén di ateueh. Nyan pertanyaan droeneuh memang ka teujaweueb dari ka trép ka, bahwa MoU Helsinki dan keadaan Aceh uroe nyoe geutanyoe terpuruk, nyoe terpuruk nyan kon saboh kondisi göt, nyan pasti kondisi ka ditipèe, ditipèe kiri kanan, keu likot ditipèe. Jadi ditipèe oleh bansa gob, ditipèe lom oleh bansa geutanyoe. Dipeukong huköm oleh huköm gob, dipeukong lom huköm NKRI oleh huköm bansa geutanyoe. Jadi nyan keuh mupalek-palek, meulapék-lapék keadaan nyang na di Aceh uroe nyoe. Nyan ka beutôi lagèe analisa droeneuh. Kalau mungkin nyan jeuet lôn jaweueb. Peue na laén lom? Hai, jinoe lé nyan mantong, hai laén na le mantong. Tabagi-bagi, ya, tabagi-bagi. Nyoe bunoe kan lôn terputus bunoe, peue nyang lôn jaweueb ata Abu peugah bunoe kan. Nyoe hana sambung tulisan Teungku Abu. Jadi, Teungku Abu, kira-kira pertanyaan droeneuh ka itamong jawaban lôn bacut persen, kiban? Itamong bacut ka kan, tapi nyang lôn inginkan meusti jih meunoe, Jaki. Droeneuh kon trép tinggai di Australia. Nyoe meunan? Ya, hana trép that, na pernah tinggai. Lanjut. Nah, meusti contoh jih ngon pihak parlemen nanggroe-nanggroe luwa pun na neumeungoe nada lagèe nyan. Contoh, di Indonesia na parlemen RI, na, jadi kan na partai, maksud partai-partai di nanggroe luwa yang berkuasa, apakah droeneuh na berkomunikasi dengan salah satu antara partai-partai yang di nanggroe-nanggroe luwa, contoh, maksud di arong Singapura, Malaysia, Brunei, nyang ban. Dan ngon komunikasi droeneuh ngon peue ALSS, peue hun-hun nyang na di Aceh, contoh, Teungku Daud, MP GAM nyang na di Malaysia, kiban, maksud lôn lagèe nyan. Peue, nyoe memang nyoe lôn kalon, pergerakan ALSS hampir sama lagèe pergerakan droeneuh, karena ALSS dipeudepankan bukan kekerasan, tapi sistem demonstrasi dan acara pemekaran besar-besaran yang kuat. Kan, karena kan meunyoe Uni Eropa sangat mendukung tanpa kekerasan, demonstran lah, ya. Lagèe nyan maksud lôn. Göt, Teungku Abu, kan, lôn peugah bunoe pertanyaan droe ka teujaweueb, kan. Cuman na nyang gohlom lôn jaweueb, meunyoe droeneuh tu'oh bahasa lôn, berarti ka teujaweueb. Masalah parlemen nyan, uroe nyoe geutanyoe baru gob jeuet hadir jak dukong geutanyoe, baru gob hadir jak bi pengakuan geutanyoe ketika bansa droe teuh bersuara untuk lakèe dukungan. Karena artinya dengan kekuatan rakyat nyoe, bunoe ka lôn jelaskan. Pasti negara-negara nyoe ka na dibuka mata dunia. Ho na mantong kejadian itu peue nyan. Ketika na saboh pergerakan-pergerakan. Jadi apabila untuk na negara-negara yang merasa Syeki? Ya. Lôn meunoe, oh, lheueh tapeugöt pergerakan di Aceh. Lagèe tapeugöt, lagèe sampai asèe geurôh kapai. Nyang ban maksud lôn, maksud, hék that muhung hana soe dukung. Setidak jih na lah satu dua, wadah hana le na lah meulimong boh nanggroe dilèe nyang item, nyang ikalon di Aceh, nyang ban, nyang mata jih ituju untuk Aceh. Ka göt Teungku, lôn ka lôn tuho maksud droe. Bunoe lôn peugah bak Teungku PP, soe göt deungon tapeubuet geurakan na harapan, deungon taseungab droe teuh hana harapan. Ha, bunoe ka lôn nyan jawaban dari pertanyaan droe. Arti jih, geutanyoe memang meunyoe lôn tegaskan uroe nyoe na komunikasi deungon pihak negara-negara tertentu, baik. Kemudian na komunikasi lom dengan pihak-pihak aktivis tertentu umpama jih. Sedangkan uroe nyoe aksi teuh hana sapeue. Jadi awaknyan pun hanjeuet dibantu teuh. Kemudian, apabila hana pun komunikasi dengan negara tertentu dan aktivis tertentu, berarti geutanyoe dengan terjadi saboh pergerakan saboh-saboh wilayah, teuntée negara-negara laén yang punya simpatisan ateueh sejarah Aceh, nyan mungkin segera akan dipeutamong kondisi nyoe ke dalam pembicaraan PBB, umpama jih lôn peugah. Tapi ketika geutanyoe hana tabicara sapeue-sapeue, hana keinginan sapeue-sapeue, hana gerakan sapeue-sapeue di Aceh, teuntée walaupun negara nyang ka siap dibantu tanyoe, teuntée hanjeuet dibantu. Ha, jadi nyang lôn maksud pertanyaan droeneuh, peue keu na tajaweueb na pih na, tajaweueb hana pih gohlom na. Jadi nyang penting membuat na ketika na gerakan. Ketika na gerakan pun na jeuet keu hana. Nyang meunan Teungku Abu nyang jeuet lôn sampaikan. Oke, nyang laén na nyoe takeumbali bak Teungku Pipi lé. Jroh Syeki, nyang laén-laén ju lé. Göt. Kemudian bak Teungku Yani bunoe gobnyan ka lheueh geupeugah nyan kondisi Aceh parah ka. Nyang peue beutôi peungeut, ka lôn jaweueb ka beutôi nyang ka peungeut. Malah dua kali peungeut. Lanjut Teungku, neuyue peugah bak droeneuh lé.